Hello kakabsat, kumusta kayo amin? Kaduan dak manen, iti dito yung vlog ko. Kit nabalbaro kayo palain dito yung channel ko, na di yung lipatan, dito yung subscribe. Tap na updated kayo, kadagiti sumaranupay na video. Mailiwakon bara niagek mo nadagsanin nakmarikrik na lapot na laos na iliw kuken ka tantanawagan ka abay titawa bareng mapasang pet ka
Ipaten kanti ko nakngem saan Tana irwa makayat anay sang-sangayan Ayat ang kinali kagumak Na ipaay mo puno ang pakaragsakan Dagidila daw ang inang makikita Dagidila ruway na inangauta Tungren luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay Ipat patikin puno adungdungwen ka Uray paino imanayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magudas manday tuy biyak ka Agmay Dagidila daw ang inang makikita Dagidila ruway na inangauta Tungren luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon ngay Ipat patikin puno adungdungwen
masarakedan di magmatmat kenta gaputa pintas mo man arag pa'y duma maringat man nagpa'y duma unay arag sa kaslamaris rosas yaglaw-law ket agrimat-rima aglalo no ikitam dagita matang kaniya ket isen mo ang nasangit daytay man maimatangan baybayanin yet nagtapangit tapmo ang mugnetin iinagbanatin di kakad adwa-dwa nasiksikalain dinaktuayatin ininaktupadpadgen Jaksan masarkedan rugsuday to'y puso uray jamay kaya umat maisturbo ngem pilit net laeng riknag jam maulbog ay ayaten kangen upamon to'y puso naragsak tiyagbiag no adda kaayang-ayang kaslamaris rosas